u selo, zapalili su kuće i oteli žene i djecu. Međutim, Ivanov Droga ne dozvoljava da se njegov teritorij oduzme i brani svoje seljake. Hát azért, hogy ma is lehet, hogy Egy délutáni sétára indítottak egymást. Tehát az első csávon azt lász kesztyűje van, mert rendes kesztyűse volt akkor. Zapalili su se uvijek. Csak vagyja. Zapalili su kuće. Pa napadaju grad i selo. Igen, kb. 200 csatlakozó felállás. Ott a Gábor. Sad će gađati strijelama. Gábor miért? egy kardod, ami Gábor bejön. Neka gori vidu da su mi spasili naše seljake. Kako nismo se? Palili ste nam kuće, ali su seljaki na sigurno. Kako nisu svi? Ko je? Žele se raditi, lažeš! Lažeš! Kad su ušli u selo, zapalili su kuće i oteli žene i djecu. Međutim, Ivanov Droga ne dozvoljava da se njegov teritorij oduzme i brani svoje seljake. Jó, jön egy falutábra. Hát azért, hogy ma is lehet, hogy Egy délutáni sétára indítottak egymást. Tehát az első csávon azt lász kesztyűje van, mert rendes kesztyűse volt akkor. Zapalili su se uvijek. Csak vagyja. Zapalili su kuće. Pa napadaju grad i selo. Igen, kb. 200 csatlakozó felállás. Ott a Gábor. Sad će gađati strijelama. Gábor miért? egy kardod, ami Gábor bejön. Neka
Neka gori vidu da su mi spasili naše seljake. Kako nismo se? Palili ste na kuće, ali seljaki na sigurno. Kako nisu svi? Ko je? Jele se radi, lažeš! Lažeš! Top. To je bio Top bio, gledaj sad će još tam pucati. Još će. Ide ovaj, pazi. Da. Ide. Bum. Ovi zgrade. Ovi imaju jako dobro. Vidjet ćemo da li će crni knez uspjeti odbiti vitezu Ivanu od Roga.
pokoriti vojsku Ivana od Roga, koji je uspio sačuvati svoju zemlju.